Diabetes ta un kondishon ku por guia pa problema di salud grandi. This is a very serious disease. The problem is people don't always take it seriously. Komplikashonnan di diabetes por inkluí malesa kardiovaskular, problema ku riñon i problema ku nèrvionan. Señalnan di e malesa aki por inkluí e frekuensia kon hopi bo ta oriná, di mas set i tin problema ku wowo. If you see those signs, it's very important to address them. Diabetes tipo dos ta e tipo di diabetes ku ta wòrdu diagnostiká den adulto, pero si bo mantené un estilo di bida saludabel, bo por baha e riesgo di sufri di diabetes tipo dos. Esaki ta inkluí kome ménos fèt i carbs i hasi ehersisio konsistente. Sometimes a a physical trainer can be helpful not only in advising about nutrition, but performing the right exercises so you don't hurt yourself. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia.